Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok. Kaitor. Nini tamo kwlai? Nini bwsai bisi bwswk kakha? Bo bini mo prothomo no 1 bosor wngkha, 1 bosor wngmani pore kaisa ahai, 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 abo rok koi kiphilwi mang phai ta. Hamya, hamya mang ta bisi din tongya ta. Ekbar wngkha, hwnkhe tei kisa hamano. Ba, eko 1 sapta, 2 sapta moton. Hwnkhe ahai, ahai, ahai wng phai hwnkhe, onek somoi kaham wngwi tongo ta. Tei kaisa kwlai rw hamya, amo hai bini mo. Emne nok nukhungo aijini sabo tong? Ang nok nukhungo aijinai hwnkhe to cherai o mangnwi kho. Hwnkhe ang khe to bono naimang naimang no bini loge kheno ma tongo, kunu jaga ma thaya. Aswk bo ta nogo to char jona no. Tabuk sabo aiji? Tabuk aijinai hwnkhe ani cherai chikon chasa abo se aiji. Bo khe twma samung khai? Bo company tong khai. Company, bo company bo? Company o yang, yang side sing khumao. Labar o ta? Gas company yang khumao. Labar, labar, labar. Mung tamo? Mung? Cherai ni mung da? Bini mung? Bini mung khe Borjolal Debbarma. Bo kamini? Bo Islam Nagar ta. Paralysis. Paralysis. Bisi bwswk wngkha? 8 bosor. 8 bosor. Kun sak hamnok rogo treatment khaikha operation o? 13 din hoite hospital o. Erpore o ADC Hero no tongya 3 mas. Acha. Nini mung kha? Nini mung kha? Ani mung Phoni Debbarma. Bo kami? Rabindra Para. Bo block ni under o? Lephung RD block. Tini kebo ri phai, nini nukhungo phai sok pai kuno help? Iko chini Wakinogor Budhanogor ni EM sir Mel Debbarma. Oh. Bo ma hai ma tongkha bono nugwi nwng? Bo phai je, jang je, iko sari khana khub. Omoni bara tei kuno kotor kwrwi. Je sari rw. Acha. O phung jorao Gamsukbura Village Council ni bising khopjak Kherua kamio chini bukhukjwk Sompoti cancer manjakjak, hingkhe omono bini nogo nukhungo financial help khe. Omo pore taisa Singling o Gamsukbura bisino Brojolal Debbarma, tei omo pore Robinarayan Para o chini takhuk Khirut Debbarma, tei chini bukhukjwk Khumbarti Debbarma bini khe kaisa tumor wngjak. Hingkhe omono chwng tini o phung jorao chini YTF Tipra Motha jotto chwng o Budhanagar Wakinogor adong milai, o local ni milai chwng jono ek loge chubalai phikha o Gamsukbura bisi. Sir, borok kunu sak hamnok rogo kunu treatment rok khai masa khe hospital o sogwi kho tabuk sudu chini takhuk Khirut. Bono bo tabuk doctor naijaknani, bithi bwrwi paijaknani chubachu tabuk kha. Tei khoroktham hwnkhe kaisa to cancer patient, bo tei treatment, better treatment khaijaknai. Tei Brojolal bo tei kaham khe naijaknai. Tei Khumbarti bo khwna dangkhe operation, o 2 tarikh operation khaijaknai tumor ni. Hambai.